Goodemorjes aula. Freid daut wie kjennen toopkomen, soo es dit. Miene Fru es von no Hus jekomen, wia meist 2 Wäakj, waut see en Mexiko wia. Un dan, wan dee dan trigj no Hus kjeem, dan feelt sikj daut wada aula toop, wada een bät foadja, waut emma eena deit, daut feelt sikj bloos soo, daut es, waut daut jehieren deit, daut es, waut wie eene Tiet lang aul emma han jehaut, nich soo, un opp eemol daut de Partner doa nich es, dan feelt sikj daut sea eensom. Un soo, ekj sie dankboa doafäa un dankboa fa de Jesuntheit, waut wie derwen han, un fa de Frind, waut wie derwen han, un de Support, waut wie han. Un besonda nu, dise latste Tiet, han väl, waut mott ekj sajen, wie han Äten jekjräajen von veschiedne Städen un Menschen han ons jesäajent doamet un bloos noch eemol wada sea, sea väl Dankscheen fa aul daut, waut jie jewäsen han un daut, waut jie doonen, toom Gott serven. Vondoag, ekj weet nich gaunz nau, wanea Wienachten aunfangen deit. Wanea fangt Wienachten aun? Bie mie es daut emma een bät soo, na, hia en dise Community, doa kjenn wie seenen, dee han Joa äwa derch, dee han Joa äwa derch Lichta aun. Un es daut Januar es ooda Dezemba es, dee han de Lichta doa aun, dee han Joa äwa derch Wienachten. Na, daut es okay. Ekj jleew, wie kjennen een Spirit han von Wienachten, wan et uk jlikj Wienachten es. Oba ekj weet emma nich gaunz nau, wanea daut aunfangen deit, daut de Wienachtsjeschicht aunfangen deit un wanea dee aunfangen to preachen aun daut. Soo, ekj hab vondoag noch nich eene Wienachtsjeschicht un ekj jleew nich, daut ekj näakjsten Sindach woa. Oba ekj hab sea interessaunte Jedanken jehaut äwa waut passieet es un woo de Dinja passieren doonen un wiels daut de Welt mol aunfangen deed un dan waut de Menschen dan aules beläft han. Un soo aus Gott komen deed no de Menschen un soo aus Gott Dinja openboaren deed to de Menschen un opp veschiedenste Wäaj. Un dan, weet jie, wie läsen de Jeschichten von kjlien aun, wie woaren daut west jewant, waut doa aules passieet es, oba wie doonen uk nich sea jenuach aun denkjen, werkjlich, waut meent daut un woo väl haft daut jebrukt un woo han de Menschen jeläft un soo wieda. Un dan daut een Dinkj, wie räden jistren een kjlien bät von zemorjes, wiels wie hia toopkomen deeden fa Prayer Meeting, dan räden wie een kjlien bät von daut, woo väl Menschen doa noch fälen, waut daut Wuat Gottes noch nich jehieet han. Woo väl sent doa noch opp dise Welt, waut daut noch nich jehieet han? Daut weet wie goanich. Oba weet jie, doa sent mank ons hia, wua wie hia wonen doonen, soo wiet aus wie aunweeten doonen, dan han de Menschen daut aula jehieet. Un dan läwen de Menschen noch emma soo, aus wan see daut nich jehieet han. Soo, waut woat daut brucken, om daut daut mol woat changen? Waut woat daut brucken, om daut de Menschen daut mol woaren aunnämen? Woo lang woat daut noch brucken, om daut de Menschen werkjlich daut woaren to Hoaten nämen, waut doa passieet es, un daut see woaren doaderch changen kjennen? Ekj well vondoag ut Genesis, 1. Mose, daut 18. Kapitel aunfangen. Ieeschtlich funk ekj aun, von daut 22. Kapitel funk ekj aun, oba dan wort ekj en, daut wudd mea paussenda sennen, wan ekj wudd von daut 18. Chapter aunfangen, wua Abraham un Sara met eemol de Norecht kjrieen doonen, daut Sara, see woat een Sän han. See, Abraham, hee wia äwa däm 100 Joa oolt jeworden. Daut sajcht hia nich, ekj hab mie daut nich mol nojeseenen, woo oolt Sara wia, oba see wia uk aul nich mea junk. Un dan met eemol, dan kjrieen see eene Norecht, see kjrieen Visitors. Un waut hia een kjlien bät aundasch gonen deit en disen Chapter, daut es daut doa sent dree Visitors, waut doa komen doonen. Un daut rät nich von een Enjel, daut rät hia von Messengers, daut rät hia von Mana, waut hia komen doonen. Un see doonen dise elre Lied besieekjen. Un wan wie ons doa nenloten doonen, wie wellen ons vondoag een bät nenloten, gaunz besonda aun denkjen, un nich bloos aun dit eene Dinkj, oba mea Dinja, es doa irjentwaut too schwoa fa onsen Harn? Es doa irjentwaut, waut wie ons utdenkjen kjennen, waut too schwoa es fa am? Wie gonen derch Tieden derch, derch veschiedne Tieden. Wie gonen derch schwoare Tieden derch en ons Läwen. Un wie seenen Dinja, waut doa soo sitten, sent impossible. Oba dan, wan wie ons doa mol nenloten, es doa irjentwaut, waut too schwoa es fa onsen Harn Jesus? Hia de ieeschte Varsch sajcht: "The Lord appeared to Abraham near the gate tree of Mamre, while he was sitting at the gate entrance to his tent in the heat of the day." Soo, hee haud doa dree Beem, dee haben een interessaunten Nomen, waut dee Beem haben, oba doa sat hee, un daut es sea woam dän Dach, un hee sat doa un kjikjt. And Abraham looked up and saw three men standing nearby. When he saw them, he hurried from the entrance of his tent and met them and bowed low to the ground. Soo hee haud daut aul jewist, am wia aul jeopenboat worden, daut doa wudd wäa komen, daut dise messengers wudden komen. Un wiels hee doa sitten deed un hee kjikjt opp, un opp eemol sitt hee doa dree Mana stonen, un hee jeit an fuaz entjäajen, un hee deit sikj raufbieejen to an, un hee deit an dee Wajch bejreessen. Abraham, hee wia oolt jeworden, oba hee wia sea hospitable. Hee deed sea oppnämen, hee wia sea oppnämend to siene Jast, waut hee hia kjrieen deed. Un soo aus ekj aul säd, daut wia am openboat worden, daut doa wudden Mana komen. Un daut interessaunte Dinkj es hia, daut wieren Mana, soo aus du un ekj, kaun ekj vestonen, enne Wajch, wan hee well wieda seenen, waut hee deed met an. Un em dredden Varsch sajcht, he said, "If I have found favor in your eyes, my Lord." Soo hee rät hia von my Lord. Hee rät hia, soo aus wan hee met dän Lord räden deed. Daut hieet sikj hia werkjlich soo aus hee haft met dän Lord jerät, soo aus daut hia läsen deed. He said, "If I have found favor in your eyes, my Lord, do not pass your servant by. Let a little water be brought, and then you may all wash your feet and rest under these trees." Soo hee sajcht, wan ekj ha favor jefungen, wan ekj ha daut jefungen, waut doa fälen deed fa junt, wan daut doa es, dan doot nich verbie gonen. Dan lot mie junt een bät Wota brinjen un jie kjennen june Feet wauschen. Daut wia to dee Tiet sea Mood. Soo, opp de mieeschte Städen, wua wie daut finjen dan, wua doa waut rutjebrocht woat, wua Maria daut kjrieech, daut see sullen seenen haben, daut wia een Enjel, dis Gabriel kjeem un säd daut doa, un to Elizabeth, un to Josef un aul daut, daut kjeem derch een Enjel, un hia hieet sikj daut een kjlien bät aundasch. Hia sent dise dree Mana. Un dan sajcht hee, "Let me get you something to eat, so you can be refreshed and then go on your way, now that you have come to your servant." Soo dan sajcht hee noch, "Lot mie junt een bät waut äten jäwen." Un hia well wie een kjlien bät no kjikjen. To dee Tiet wia nich aules soo reed aus wie daut vondoag haben. Doa wia nich aules, waut see aul reed jemoakt hauden, ooda daut durf bloos oppjewoamt, microwaves un soo waut, un soo waut hauden see to dee Tiet nich. Doa must Äten jemoakt. Soo, woo lang wieren dise Mana doa? Well, mott sennen. Daut sajcht nich, woo lang see doa wieren. But very well, they answered, "Do as you say." So Abraham hurried into the tent to Sarah. "Quick," he said, "get 3 seahs of fine flour and knead it and bake some bread." Soo hee jeit no Sarah un sajcht, "Kjikj mol hia, doo schwind." Hee sajcht, "Doo bosich, doo dree Schoopkjes Mäl nämen, feinet Mäl nämen, dan doo een Broot backen." Dan sajcht hee hia en de säwende Varsch, "Then he ran to the herd and selected a choice tender calf and gave it to the servant, who hurried and prepared it." See hauden jrod Jast jekjräajen, horcht mol. See hauden Jast jekjräajen, nu daut, frieha daut ieescht backen, daut durf nich soo sea lang dieren, nich soo? Woo lang diat daut backen? Doano woo sea lang jie daut noch loten oppgonen, nich soo? Oba aulmols, see daut dan een Broot backen, oba dan jeit hee no sien Vee, dan deit hee doa een Kaulf rutläsen. Soon waut een feinet Kaulf es, dan brinjt hee sien servant doa. Dan saul hee daut schlachten, dan saul hee daut reed moaken. Kjenn wie seenen de Tiet, wua see hia bennen sent? Woo lang sent see doa jewast? Woo lang sent see, haben dise Mana doa must luren? Wan wie daut vondoag soo wudden doonen, onse Jeduld wudd hia mol aufrieten. Wan wie em Restaurant foaren un wie sitten doa un daut jeit 5 Minuten un froagen wie boolt, haben dee must ieescht noch foaren dän Oss schlachten? Un hia wia et soo. Hia wia et soo. Hee jeit un hee läst doa een Beest rut un dan brinjt hee sien servant doa un dan deit hee daut ieescht mol reed moaken. Oba dan, daut jeit hia soo bosich. Daut jeit hia soo bosich. En achten Varsch. Then he brought some curds and milk and the calf that had been prepared, and he set these before them. While they ate, he stood near them under the tree. Soo, en de näakjste Varsch, dee es daut aul, haben see reed jemoakt. Dee haben sea bosich kunnen schlachten un Fleesch broden un daut aules. Soo, dee Een kjlien Stootje hieet sikj soo, un dan haben see daut reed, un dan brinjt hee daut doa. Un hee steit doa un hee luat, wan see doa äten doonen. Dan froagen see Abraham met eemol: "Wua es diene Fru? Where is Sarah?" See, hia kjemt daut rut, no waut see komen doonen. Ekj weet nich, daut sajcht noch nich, daut Abraham jewist haft, no waut dise Messengers wudden komen. Daut sajcht daut hia nich. Dan sajcht hee to dee: "There in the tent," he said. Then the Lord said, horcht, waut daut hia sajen deit. Then the Lord said. Daut funk aun met, hia wieren dree Mana aunjekomen. Un nu sajcht daut hia: "Then the Lord said, I will surely return to you about this time next year, and Sarah, your wife, will have a son." Woo woaren dee sikj jefeelt haben? Woo woat Abraham sikj jefeelt haben? Hee wist daut, wäa daut wieren. Hee wist daut, daut wieren Messengers. Un hee wist daut hee wia oolt jeworden. Hee wist daut siene age, waut hee wia. Un hee wist Sarah äa age. Un nu sajen dise hia, next Joa, dan woa wie trigjkomen, sea dän Tiet, the appointed times rät daut hia von, de näakjste Varsch irjentwua. Dan sajcht daut, dan woa wie trigjkomen, un dan woat diene Fru, dee woat een Sän haben. Soo daut wia jesajcht, doa wia nich eene Froag äwa. Es doa irjent waut impossible? Es doa irjent waut, waut doa nich mäajlich es fa onsen Harn? Now Sarah was listening at the entrance to the tent, which was behind him. Sarah deed beluren. See stunt fuaz hinja an doa. Dan kunn dee, kjenn wie sajen, doa stunt see un see horcht, waut dee doa vetalden, un see hieed dit. See hieed dit, waut dise Mana doa sajen doonen, daut see woat een Sän haben. Dan sajcht et hia en de 11. Varsch: "Abraham and Sarah were already old and well advanced in years, and Sarah was past the age of childbearing." Soo, daut sajcht hia gaunz kloa, daut see wieren aul nich mea junge Lied. Daut wia aul nich, daut see noch en de Tiet bennen wia, wua daut Mood wudd sennen, wua see kunnen eene Famielje haben. So Sarah laughed to herself as she thought, "After I am worn out and my master is old, will I now have this pleasure?" See schmustad to sikj selfst. See mott ennalich, see mott een bät lachen. Wow, es dit mäajlich? Ekj sie aul nich mea junk. Mien Meista, daut es soon oola Maun, oola Bock, nich soo? Es daut mäajlich, daut ekj noch woa kjennen disen pleasure haben, noch een Kjint to haben? Or lachat daut. Horcht mol hia. Then the Lord said to Abraham, "Why did Sarah laugh and say, 'Will I really have a child now that I am old?'" See deed ennalich sikj lachen. See deed sikj doa openboaren un lachen, doa opp Ludes un soo. Daut sajcht, see deed ennalich, deed see lachen. Un fuaz fruach dis een Maun hia, fruach hee Abraham, wuarom deed Sarah lachen? Hia kjenn wie seenen, woo menschlich dit hia noch aula toogonen deed. Mank aul soone Städ. Dan sajcht et hia en dän 14. Varsch, dit es wua ekj dän Titel von rutnämen deed: "Is anything too hard for the Lord?" Daut es waut hia jefroacht woat. Dit es waut hia jefroacht woat, wiels Sarah duren deed, aus dit noch mäajlich wia. Daut sajcht nuscht nich von Abraham, daut sajcht nuscht nich, daut Abraham duren deed om dit ooda irjent waut. Oba dan sajcht et hia: "I will return to you at the appointed time next year, and Sarah will have a son." Sarah was afraid, so she lied and said, "I did not laugh." Hia sajcht et gaunz kloa, Sarah haud Angst. Un dan sajcht see: "No, ekj hab nich jelacht." Un dan sajcht et hia: "But he said, 'Yes, you did laugh.'" Soo, dis Maun, hee sajcht: "Du deetst. Daut es woo wiet daut jeit von doa. Daut es woo wiet see von daut räden doonen. Oba hee sajcht gaunz kloa, ekj woa trigjkomen. Näakjstet Joa, wan de Tiet woat komen, dan woa ekj trigjkomen. Un dan woat Sara, dee woat een Sän han. Soo, es doa irjent waut onmäajlich for the Lord? Wie kjennen dan jeit daut hia nenn en de Jeschicht von Sodom un Gomorra. Woo wie daut hia mank komen, daut weet ekj nich gaunz krakjt. En disen Chapter es daut. Un dan jeit daut wieda en de 19., en de 20. un 21. Varsch, doa rät daut mea von de Dinja von Sodom un Gomorra. Oba hia hab wie Abraham, woo hee pleading deed, hee deed fa Sodom un Gomorra enstonen un hee well han, daut dee sellen jerat woaren. Hee well han, daut dee sellen, Gott saul de Staut nich destroyen. Soo hia sent nu dree Mana, waut hia sent aunjekomen no Abraham un doonen daut hia vekjindjen, waut doa passieren woat. Hia woat een Sän jebuaren woaren un wie weeten daut, daut es dis Isaac, daut woa wie lota, wan ekj daut woa kjennen rutbrinjen näakjsten Sindach, dan woa ekj daut näakjsten Sindach rutbrinjen, waut doa passieren deed, woo Abraham reed moaken deed fa dän Sacrifice, fa sienen Sän un soo wieda. Oba hia, dit ieeschte, en Varsch 16, when the men got up to leave, they looked down toward Sodom and Gomorrah, and Abraham walked along with them to see them on their way. Soo wiels see oppstonen deeden, daut hieet sikj soo, hee haft doa, wua jewont, wua see han kunnen drauf kjikjen, no de Staut, no Sodom un Gomorra, un dise Mana, see kjikjen doa han, un Abraham, hee deed an een bät metgonen, daut see, wiels see veloten doonen. Un dan sajen see hia, then the Lord said, shall I hid from Abraham what I am about to do? Soo hia, dis een Maun sajcht dan, mau eemol sajcht hee, daut sajcht hia, the Lord said, saul ekj dit vestäakjen, waut ekj en Senn hab to doonen? De Senn wia hia, daut dise Staut, dee wudd destroyed woaren. Eene Staut, waut doa sea, sea schrakjlich läwen deed. Un hia kjenn wie daut rutnämen, daut dee, waut doa unrighteous läwen doonen, dee, waut doa en Sind läwen doonen, dee woaren nich onbestroft bliewen. Daut kjenn wie rein gaunz kloa rutkjrieen hia, waut doa passieren woat. Daut passieet dan bloos opp een aundren Wajch, aus waut wie nu aunkomen han, oba dit es, waut dan passieren deed. Dan sajcht et hia, Abraham will surely become a great and powerful nation. Horcht mol hia. See hauden, see wieren oolt. Abraham wia 100 Joa oolt un siene Fru wia oolt. Un nu sajcht et hia, Abraham surely will become a great, powerful nation. See hauden noch kjeene Kjinja. Noch niemols jehaut. Un nu sajcht et hia, see woaren, doa woat eene groote, groote Häad Menschen jäwen, eene groote nation woat daut jäwen, un dee woaren powerful sennen. And all the nation on earth will be blessed through him. Soo, wie woaren aule jesäajent sennen derch de Nokomenschoft von Abraham. Un see hauden noch kjeen Kjint. Hia kjenn wie seenen, waut passieren deed. Soo, es doa irjent waut onmäajlich fa onsen Lord? For I have chosen him. I have chosen him, so that he will direct his children and his household after him to keep the way of the Lord by doing what is right and just. Ekj hab am rutjewält, daut hee daut woat doonen. Hee woat de Famieljes, hee woat dee leiden, hee woat dee rajchte Wajch wiesen un daut, waut doa rajcht es, daut woat hee dee wiesen, so that the Lord will bring about for Abraham what he has promised him. Soo daut woat aules rutkomen. De promise, waut hee hia moaken deed, dee woat rutkomen. Hee haud jepromised, daut hee wudd een Sän han, un hee haud jepromised, daut daut wudd eene groote nation jäwen. Daut es schwoa to vestonen, waut hia aules passieren deed, wan eena sikj doa nenloten deed, woo de Menschen bennen läwen deeden un woo Gott an proowen deed un woo Gott an leiden deed. Then the Lord said, "The outcry against Sodom and Gomorrah is so great, and their sin is grievous, that I will go down and see if what they have done is as bad as the outcry that has reached me. If not, I will know." Soo, hia sajcht et von dise Mana, waut hia sent jekomen, sajcht et, wie woaren gonen noseenen, aus daut werkjlich soo oajch es. Aus daut soo oajch es aun dee Staut, aus see ons jesajcht han. Wie woaren gonen noseenen. Un wan wie woaren gonen noseenen, dan woa wie daut weeten. aus daut soo oajch es, aus see ons vetalt haben. The men turned away and went toward Sodom, but Abraham remained standing before the Lord. Abraham, hee bleef trigj. Daut sajcht hia, hee bleef stonen before the Lord. Soo, daut hieet sikj soo, hee haft Kontakt jehaut, waut see hia nanen doonen, the Lord, un daut es een Maun jewast. See haben to äten jejäft, see haben sikj kunt Feet wauschen, oba hia haft Abraham een Kontakt met am, sea perseenlich. Un hia fangt et aun. Then Abraham approached him and said, "Will you sweep away the righteous with the wicked?" Hia es Abraham nieschierich. Woascht du dee Staut venichten? Woascht du de Jerajchte un de Onjerajchte aula utroden? Aula toojlikj? Woascht du? What if there are 50 righteous people in the city? Will you really sweep it away and not spare the place for the sake of 50 righteous people in it? Hee frajcht, woascht du dee Staut venichten, wan doa woaren 50 Stekj sennen? Nu horcht mol häa, daut es eene Staut. Daut sajcht nich, woo väl Menschen doa sent. Oba wie wellen ons mol een bät een Bilt moaken, bloos von hia, wua wie wonen dan. Wie sent hia von dee mea aus 50 Stekj toop. Oba nu mol eene Staut. Un hia woat jefroacht, hia woat werkjlich jefroacht, woascht du dee Staut venichten, wan doa woaren 50 Stekj sennen, waut doa woaren jerajcht sennen? Dan dreit mien Vestaunt un dan fang ekj aun to denkjen, mank de Menschen, wua wie mank läwen dan vondoag un woo väl Menschen läwen hia vondoag mank ons. Wan daut wudd to Froag komen, woo väl wudden doa sennen mank ons? Woo väl jerajchte Menschen wudden doa werkjlich sennen? Daut Abraham hia froagen deed, wurscht du fäajen, wan doa 50 Stekj wudden bliewen? Ooda 50 Stekj sennen, wurscht du dee Staut venichten? Un dan sajcht et hia, "Far be it from you to do such a thing, to kill the righteous with the wicked, treating the righteous and the wicked alike. Far be it from you. Will you not, judge of all the earth, do right?" Soo, hia sajcht Abraham, daut kaun nich passieren, dee Staut. Daut kaun nich passieren. Woascht du daut nich rajcht doonen? Woascht du nich rajcht judgen, mank aul dit? Daut kaun nich passieren, daut du woascht de Jerajchte nämen, de Onjerajchte woascht nämen un dee aula destroyen. Hia jeft dan soo een gaunz kloaret Bilt, daut daut krakjt soo daut vondoag noch passieren woat. De Jerajchte, dee sent jerajcht, daut es gaunz kloa. Oba de Onjerajchte, dee woaren jepunished woaren. Dee woaren daut kjrieen. Fa daut see onjerajcht sent, dee woaren nich aula toopjenomen woaren un dan aula toopjerieet woaren. Dee woaren jeseparated woaren. The Lord said, "If I find 50 righteous people in the city of Sodom, I will spare the whole place for the sake of it." Soo hee sajcht, daut es goot. Wan ekj woa 50 Stekj finj, 50 Stekj en de Staut woa finjen, dan woa ekj dee schoonen. Dee woa ekj nich destroyen. Then Abraham spoke again. "Now that I have been so bold as to speak to the Lord, though I am nothing but dust and ashes. What if the number of the righteous is five less than 50? Will you destroy the whole city because of five people?" Soo dan eemol dan sajcht Abraham hia, sajcht, ekj sie fa nuscht. Ekj sie bloos nuscht mea aus Dust, Pulva un Asch. Oba ekj sie soo driest jewast, ekj hab jerät. Ekj hab nu aul eemol jerät. Soo waut, ekj fruach nu 50, oba wan doa nu eemol fief weinja worden sent. Fief weinja aus 50, woascht du dan noch de Staut destroyen? "If I found 45 there," he said, "I will not destroy it." Wan ekj woa 44 finjen, 44 Stekj enne Staut, dan woa ekj dee veschoonen. Once again, he spoke to him, "What if 40 are found there?" He said, "For the sake of 40, I will not do it." De Nummasch, dee jinjen rauf, dee jinjen rauf, dee jinjen rauf. Ieescht wieren et 50, dan wieren et 44, dan eemol wieren et 40. De Lord sajcht dan noch eemol, hee sajcht: "Ekj woa, wan doa 40 Stekj woaren sennen en de Staut, dan woa ekj de Staut veschoonen." Then he said, "May the Lord not be angry, but let me speak. What if only 30 can be found?" Hee sajcht: "Lot de Lord nich doll sennen doawäajen, wan ekj noch eemol räden doo. Oba waut woat passieren, wan doa woaren bloos 30 sennen? Wan doa bloos woaren 30 sennen, waut woat dan passieren?" He answered, "I will not do it if I find 30 there." Soo, hee lat rauf un hee lat rauf un hee lat rauf. "Ekj woa nich. Wan doa komen bloos 30 Stekj woaren sennen." Soo 30 Stekj, daut kjenn wie seenen, wan wie nu ons een kjlien bät een Bilt moaken, dan woo väl daut jäwen, dan 30 Stekj. Daut es mau eene sea kjliene Grupp enne Staut. Oba Gott sajcht: "Ekj woa dee veschoonen, wan doa woaren 30 Stekj sennen." He answered, "I will not do it if I find 30 there." Abraham said, "Now that I have been so bold as to speak to the Lord, what if only 20 can be found there?" Soo hee fangt bloos aun rauf to gonen, hee mott bloos rauf gonen un rauf gonen. Oba waut dan, wan doa mau bloos 20 Stekj woaren sennen? Kjenn wie ons väastalen, eene Staut von, wua see froagen doonen, aus doa nu eemol bloos 20 Stekj woaren sennen, waut doa woaren jerajcht sennen? He said, "For the sake of 20, I will not destroy it." Again, de Lord sajcht: "Wan doa mau 20 Stekj woaren sennen, ekj woa doano, ekj woa de Staut veschoonen." Then he said, "May the Lord not be angry." Wada sajcht hee: "Ekj wensch, ekj froag, daut de Lord nich woat doll sennen. But let me speak just once more." Lot mie noch eemol froagen. Lot mie bloos noch eemol froagen no Numma fa de Staut. Abraham, hee wull han, de Staut, dee sull jerat woaren. Hee wull han, de Menschen, dee sullen jerat woaren. What if only 10 can be found there? Nu sent wie rauf bie 10 Stekj. Ieescht fruach hee no 50, waut es een sea, sea kjlienet Numma von de Staut, kjenn wie sajen. Oba nu sent wie rauf bie 10 Stekj. Wan doa bloos 10 Stekj woaren sennen, woascht du de Staut veschoonen? He answered, "For the sake of 10, I will not destroy it." Gott sajcht dan noch: Wan doa woaren 10 Stekj sennen, waut doa jerajcht sent en de Staut, ekj woa de Staut veschoonen. De 33. Varsch. When the Lord had finished speaking with Abraham, he left, and Abraham returned home. Aus Abraham ieescht foadich haud, sajcht hia, the Lord had finished speaking with Abraham. Dan veleet hee, hee wia wajch, un Abraham, hee jinkj trigj no Hus. Dan jeit daut hia nenn en dän 19. Varsch, doa finj wie de gaunze Jeschicht, läs junt daut äwa, von woo Sodom un Gomorra jedestroyt woat. See, doa wieren dree Stekj, waut hia no Abraham komen deeden, un hia no dise Staut, doa wieren noch mau twee, waut doa han gonen deeden. Ekj weet nich, es dis eena, waut hia trigj bliewen deed, met Abraham räden deed, wua Abraham met pleading deed, om de Staut sennen to saven, wua dee bliewen deed, daut sajcht, hee veleet. Oba dan sajcht daut hia en dän 19. Kapitel fangt daut aun, doa wieren, dan sajcht daut hia twee Enjel, waut doa dan no de Staut gonen deeden. Soo, ieescht wieren et dree Stekj un dan wort et doa en dän 18. Chapter, doa sajen see, nant et doa the Lord. Un dan hia sajcht daut de Enjel, dan wieren et twee Enjel. Ekj weet dan nu nich krakjt, waut hia passieren deed, aus doa dan nu bloos dise twee Stekj bliewen deeden. Un Un dee jinkj dan no dise Staut. Un wan wie doaraun denkjen, dan, waut hia passieren deed, daut dise Menschen doa en dee Staut läwen deeden. Daut es soo schrakjlich. Un wie kjennen seenen, woo dee jestroft wort. Woo Gott an strofen deed un woo siene Jeduld met eemol aufjerant wia un woo hee daut nämen deed un hee neem daut aula toop un hee brocht doa eene Famielje rut un daut aundre, daut deed hee aula destroyen. Soo daut wia de unrighteousness, dee haud Äwahaunt jenomen. Wan ekj aun denkjen doo, aus de Menschen vondoag läwen doonen, dan wundat eena eenjemol, woo Gott vondoag opp de Menschheit noppkjikjen mott. Woo hee opp de Menschheit noppkjikjen deit un woo hee sikj feelen deit fa aul daut, waut hee jedonen haft fa de Menschen. Daut, waut hee jedonen haft fa de Menschen, dän sacrifice, waut hee jäwen deed. Un doa well wie, wan et schaufen deit, Gott sien Wellen es, well wie de näakjste Sindach nengonen, nengonen en dän sacrifice, waut et jäwen deit un waut et jekost haft un soo waut. Oba hia, ea wie schluten, dan hab ekj hia dree Froagen. Is this day in my life too hard for the Lord? Dis Dach vondoag, waut too schwoa es aun mie, es dee too schwoa for the Lord? Is the communication problem I'm having too hard for the Lord? Dän communication, waut ekj hab en mien Läwen, wan ekj eene schwoare communication hab met aundre Menschen ooda waut emma daut es, es daut too schwoa for my Lord? Un daut dredde, is this habit I'm trying to break too hard for him? Dän habit, waut ekj hab, dee Aunjewanheit, waut ekj hab. Weet jie, daut es wua vondoag soo sea väl Menschen unja lieden doonen. Wie haben eene Aunjewanheit en ons Läwen. Wie haben eene Aunjewanheit. Un daut felt sikj soo, wie kjennen daut nich bräakjen. Daut kjennen väl veschiedne Dinja met doa unja komen. Es daut too schwoa fa onsen Harn Jesus? Es daut too schwoa, daut waut mie schwoa es? Is anything too hard for the Lord? Wan wie ons doa really nenloten, waut doa passieet es, manke Menschen, Menschen soo aus du un ekj, ea Jesus komen deed un ea Jesus jebuaren wort un dan waut hee derchgonen deed. Weet jie, daut sent Dinja, ekj saj emma, wie haben daut von kjlien aun jewist. Wie haben daut von kjlien aun jelieet enne School. Wie haben dee Jeschichten jeläst un jeläst. Oba daut es een bät soo, na jo, ekj weet daut, oba daut deit eenem nich really nengonen, daut deit eenem nich really aunpacken, daut es nich really, daut eena doa soo sea äwa denkjen deit, daut daut es opp iernst jewast to dee Tiet. Fa ons sent daut vondoag Jeschichten, na jo, daut es passieet, na jo, wie haben daut goode Dinkj doaderch, wie sent jerat doaderch, wan wie daut aunnämen doonen un soo wieda. Oba ons doa werkjlich mol nenloten, waut dee Menschen sent derchjegonen, waut dan jeläft haben. Daut es noch een bät sest waut, aus wan wie daut hia bloos läsen doonen, na jo, oba metjeläft haben wie daut noch nich. Wie kjennen nich sajen, wie weeten, woo dee sikj jefeelt haben. Oba wie kjennen bloos ons doa waut nenloten un dan äwa nodenkjen un dan daut aun ons Läwen aunpaussen vondoag. Woo daut schaufen deit vondoag, un wie kjennen seenen, daut wan daut vondoag mol eemol woat oppkomen, krakjt soone Jeschicht es dit. Ieeschtlich, daut doa soone oole Lied es, daut dee eemol wudden een Sän haben. Daut wudd waut grulich sennen, waut besondasch sennen. Daut wudd opp de gaunze Welt, wudd daut vetalt woaren. Un daut deed dan uk. Bät aundasch aus vondoag. Oba daut wort dan uk bekaunt. Daut wort jeprofezeit. Daut wort uk bekaunt. Un dan lota, waut Abraham derchgonen deed, doaraun to denkjen. Ekj well daut vondoag sajen, lot junt doa nenn. Wan du aul ella wieescht un du haudst met eemol Kontakt jehaut met een Enjel, kjenn wie sajen, un de Enjel, dee haft die jesajcht, du woascht een Sän haben, un dan passieet daut, dan met eemol hast een Sän, un dan, wan du Schwesta oppjewossen es, du hast dän sea, sea leef un du hast een Sän nu, nich soo? Waut du niemols ea jehaut hast. Un dan kjemt daut, daut du saust dän sacrificen. Waut jinkj dee Menschen derch? Abraham, hee jinkj waut derch, waut wie ons nich väastalen kjennen. Un hia fangt daut aun, woo hee läwen deed. Un hee wia een Maun, waut doa enstonen deed fa aundre Menschen. Un hee wull han, de Staut, dee sull jerat. Wundaboare Dinja sent passieet un wie kjennen seenen, Abraham, hee wia tru un hee wia jerajcht un hee deed Gott vetruen bat 100 Prozent, doa wia kjeen Duanis äwa. Ekj hab mie doa vesocht, bät nenn to loten, woo sikj daut wudd faulen, daut eena soont daut met eemol sull doonen, soont aus Abraham hia beläwen deed. Lot wie bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat, dankscheen fa de Encouragement, waut wie doa finjen doonen. Dankscheen, daut du ons leiden deist derch soont aus dit. But Lord, ekj bäd bloos, daut du ons woascht halpen, daut wie daut woaren mea von vestonen kjennen un deepa doavon vestonen kjennen, waut de Menschen really sent derchjegonen, waut daut jebrukt haft fa die un woo du jeschauft hast mank de Menschen. But Lord, halp ons, daut wie daut woaren vestonen kjennen, wan daut hia sajen deit, daut sent doa, woaren doa bloos werkjlich mau soon poa Stekj sennen, waut doa woaren jerajcht sennen. Un woo du dan hast jekjikjt no de Staut un hast jewenscht, wan doa weenichstens 10 wieren. Oba doa wieren nich mol 10, doa wieren bloos een poa Menschen en de Staut, waut doa jerajcht wieren. Un du hast de Staut jedestroyt, oba dan hast du Abraham, hast du een Vespräakjen jejäft. Un Abraham sien Vespräakjen wort jehoolen. Un hee jinkj derch schwoare Tieden derch, oba du vespruakst am un du deetst am really testen un du halpst am derch. Un dan kjenn wie seenen, emma wada mott wie de Froag froagen: Es doa irjent waut, waut too schwoa es fa die? Nu, de Auntwuat es: Nä, doa es nich. Oba doaderch kjenn wie seenen, daut woo aufhenjich wie sent von die un woo needich daut es, daut wie emma wada no die gonen, no Help, wan wie en Enj komen doonen, wiels fa die es nuscht nich too schwoa. Dankscheen doafäa. Dankscheen, Jesus. Amen. Dankscheen, Pastor Diedrich. Sea interessaunte Jeschicht. Näakjstet Joa, dan kjenn wie von fresch Bibel derchläsen. Nu woat daut eene von de ieeschte Jeschichten sennen. Soo, freit mie, om daut wada äwaläsen. Dise Wäakj, soo jeweenlich, wie haben Care Groups aum Medwäakj, Jugend aum Donnadach un Prayer Meetings sent aum Zemorjes. Soo aus wie jeweenlich haben. Un wan jie noch nich en de WhatsApp-Grupp sent, doa henj ekj waut, ekj waut doa sennen, ekj hab dee utdeelen. Hia es een Barcode, wua jie kjennen scannen. Un doa es Information von waut wie woaren, wua wie kjennen waut Items metdeelen. Soo, doa woaren näakjste, or de 9., näakjste Sinnowent, hia en Paris, Dakjen utdeelen un Kjleeda utdeelen to soone, waut daut fälen deit. Un soo, jie kjennen methalpen, wan jie wellen. Hia soo, june, soone Dinja aus daut aufdroppen hia en de Kjoakj, en de Lobby bennen. Soo, wan jie opp eemol Waniks haben, waut de meist nie sent, un de Kjinja sent too groot jeworden, nich mea paussen deit, kjenn jie dee hia soo aufdroppen, vondoag ooda morjen. Ooda wan jie Dakjen haben, wellen Dakjen kjeepen, kjenn jie dee soo aufdroppen. But daut Information, doa es een Video about it un aules. Un soo, daut es en daut WhatsApp-Grupp bennen, wan jie mea Information wellen doavon. Soo, Dakjen, Kjesses, Stremp un Waniks gonen hia soo han to brinjen doatoo. Un dan, wan jie interessieet sent, de 9., Klock 10 zemorjes, woaren see daut uthenjen doa en Paris. Soo, ekj woa doa en soo hinjen sennen, wan doa wäa well en de Grupp bennen sennen, dan woa ekj dee eent en Tissen jäwen. Un hat eene goode Wäakj. Seenen wie ons näakjste.